Pnawn da a chroeso i un o sesiynau amgen 2020. Rhiannon Lewis ydw i a wy'n diodde'n ofnadw o eisteddfod eitis, neu diffyg eisteddfod eitis. Wy'n diodde'n ofnadw o hiraeth am steddfod, am hiraeth o gerddoriaeth o unrhyw fath, o hiraeth o ganu yn fwy na dim byd yn y byd, fi'n credu ar hyn o bryd. Ond mae'n argoeli i wella am yr hanner awr nesaf, a mae mod i yng nghwmni Pedair arbennig iawn. Wy'n siŵr y gnewn nhw lloni nghalon ni a codi'ch calonnau chithau hefyd, wy'n siŵr. Wi yng nghwmni Pedair. Pa Pedair? Pedair y foment. Pa Pedair fydde medru cael 30,000 o hits ar YouTube i un can mewn llai na wythnos? Wel, neb llai na Gwenan Gibbard, Gwyneth, Glyn, Meinir Gwilym a Siân James. A fi, Rhiannon Lewis, yw'r unig hwntw ar Zoom ar hyn o bryd. Ond croeso i chi ferched i'r ystafell fach yma yn Llambed. Diolch o galon i chi am fynd ati i recordio a phopeth ych chi wedi wneud. A wy'n edrych ymlaen at hanner awr ddifyr iawn yn eich cwmni chi, na fi ddim canu yn ystod yr hanner awr yma, sa'n credu. Dechreuai Gwenan gyda ti falle. Trwy dotha weles i ti yn y cnawd, yma yn Llambed o ti, yn chwilio am dallweddi di ar ôl noson yn lansio Merched y Chwyldro. Wyt ti'n cofio? Yn cofio, do fi yn isbelan go lew, dwi'n meddwl do'n tre chwilio. So fi'n cynnig rhyw 3/4 awr ar ddiwedd noson ddifyr iawn. Ac o ti ar daith o Amgylch Cymru ar adeg hynny yn lansio Merched y Chwyldro, sef y gyfrol arbennig yma. Felly llongyfarchiadau i ti ddechrau ar gyrraedd rhestr fer, llyfrau ffeithiol, llyfr y flwyddyn eleni llongyfarchiadau, a mae pawb yn canmol y gyfrol. Ond y cwestiwn mawr yw, a i chi y Pedair yma yw'r peledre neu'r perlau, a i chi yw'r Merched y Chwyldro newydd? Wel, dwi'n gwybod am hynny, ond yn bendant mae rhywun yn cael ysbrydoliaeth yn dydi wrth wrando ar holl ferched gwych sydd wedi bod yn canu o blaen. Ond na, dwi'n sicr ydi mwynhau y profiad yma yn arw iawn, dweud y gwir, a dwi'n edrych ymlaen at fwy o gydweithio yn fuan. Gwyneth, ni'n gyfarwydd o'ch gweld chi fel unawdwyr ac offerynwyr poblogaidd a llwyddiannus, ond sut dath y Pedair nhw'ch at eich gilydd? Wel, dwi'n meddwl na rhyw gael yn taflud at yn gilydd ddaru ni mewn modd hyfryd iawn gan Sioned Edwards y Steddfod. A hynny ar gyfer gig yn Sgwrs yn Steddfod Ynys Môn, rhyw 2 blynedd yn ôl erbyn hyn. Ac wrth gwrs y Pedair yna ni'n gyfarwydd a'n gilydd, fi'n wedi cydweithio efo bob un o'r lleill yn ei tro ar wahanol brosiectau, lle. Ac wrth gwrs yn yr wythnosau hynny'n arwain i fyny at unrhyw steddfod, mae yna rhyw brysurdeb gwallgo a gwyllt i unrhyw un sy'n ymwneud â'r celfyddyda. Wedyn prin iawn oedd yr amser i ni fedru marfer yn drwyadl. A dwi'n meddwl bod hynny wedi creu rhyw awyrgylch unigryw ar y llwyfan, achos oedden ni'n gorfod gwrando ar ein gilydd a bod yn agorad a chydig bach yn hyblyg, achos oedden ni'n cweit yn siŵr weithiau be oedd yn mynd i ddigwydd. A dwi'n meddwl bod hynny wedi'n closio ni at yn gilydd, lle. Ond mae yna Siân naws arbennig yn y tŷ gwerin, yn dos e? Oes. Mae wedi bod yn lwyddiant enfawr y tŷ gwerin, de. O'r cychwyn cyntaf. A mae fe sy'n tyfu a thyfu mewn poblogrwydd. A mae hynny wedi bod yn gret, dwi'n meddwl. Ac fel un sydd ddim yn medru mynd i'r tŷ gwerin yn y dydd fel arfer, a mae mod i'n yn sedd gyda hwyl gwrywdod yn ymyl yn y pafiliwn. Mae cael mynd i'r tŷ gwerin gyda'r hwyr, mae e'n newid y naws yn llwyr yn diwe? O, ydy. Mae yna rhywbeth agos ata chi rhywsut am y tŷ gwerin. A dwi'n gwybod os... Ddari hwnna jyst digwydd yn naturiol, dwi'n meddwl, dros y blynyddoedd. A fel o Gwyneth yn dweud, pan ddothon ni at y gilydd yn Ynys Môn, dwi'n jyst yn cofio meddwl, sut mae hyn yn mynd i panio allan wan? Achos oedden ni wedi cael rhyw lawer o gyfle i marfer neu ddim byd. A ddari e jyst slot, achos oedd pawb mor garedig yn y gynulleidfa hefyd yn doedd, oedden nhw mor gynnes ac am o'n i oedd o reit wahanol i weld y Pedair ohono ni ar y llwyfan efo'n gilydd hefyd. So, oedd o'n brofiad hyfryd a dwi jyst yn falch i fedru fod yn rhan erbyn hyn y flwyddyn yma yn enwedig.
Da'n nôl at ydi Gwenan, cyn fi'n gofyn i Meinir am y gan sydd wedi cael yr holl hits yma, am y dewis cyntaf ar gyfer Pedair i recordio y tro yma yn ystod y cloi. Chi'n ei dewis can Cwtyn y Gwartheg, ynddo fe? Hwna oedd yr un gyntaf wnaethoch chi rhyddhau. Felly pam dewis hwnnw te? Wel, dwi'n meddwl, pan oedden ni wedi bod yn canu llaf ac yn Steddfod Môn, oedd gynnon ni ryw 12 o ganeuon, dwi'n meddwl. Ac oedd hwnna yn un o'r rhai biwiog oedden ni wedi bod yn ei chanu lle efo'n gilydd. Ac wrth drafod i ddechrau ar y prosiect yma, oedden ni yn meddwl tyba beth sy'n ni'n neud felly. A meddwl am chydig bach am rywiaeth hefyd, ac oedden ni'n gwybod bod hwnna'n mynd i fod yn un biwiog i cychwyn efo i. Felly cychwyn efo honno, a wedyn, wrth gwrs, mi all pethau ar drywydd gwahanol wedyn, a chael caneuon newydd i ni ar ei gwahanol. Achos ni yn dydyn nhw fod bach yn bryd, yn dyn ni. A fi'n deall pan wnaethoch chi'r canu yn Ynys Môn i chi ganolbwyntio hefyd ar ganeuon gwerin o bersbectif y ferch, achos mae cymaint ohonyn nhw'n dod o bersbectif y dyn a'r bachgen. Hollol, ie, ni'n cofio hynny, wrth gwrs, dwi'n meddwl bod gennym ni ryw deitl yn dweud, ryw serch y ferch neu rhywbeth felly, dwi'n meddwl oedd y teitl adeg hynny, ac mi athon ni ar ôl lawer iawn o ganeuon, rei caneuon serch, wrth gwrs, rei hiraethus, ond oedd na ambell un rei ddoniol hefyd, oedd na un o safbwynt rhyw ferch oedd ddim a'i bryd ar wneud lawer o waith, ond ar ffeindio rhywun oedd yn mynd i gadw hi'n eitha cysurus yn ariannol, felly oedd hynny yn reit, yn gan reit hwyliog i ganu hefyd, lle. Ond ie, un o'n ffefrynnau. O, dau, bus i weithio, bus mwy, come on! Mae'n anodd cyd-ganu Meinir os gai weid ar Zoom. Mae'n edrych mor hawdd. Un peth wedi dysgu yn ystod y cyfnod cloi yma yw, mae'n edrych mor ffantastig pan chi'n cael yr holl wynebau yma, fel gyda Pont y Glaw gath i ryddhau dros y penwythnos, a'r holl gorau yma ni wedi gweld ar Zoom. A mae'n edrych fel sef pawb yn dod at ei gilydd ac yn cyd-ganu, ond wrth gwrs, nid dyna beth yw e, felly newn ni ddim mentro i ganu Meinir, ond gai ofyn, gan bod ti wedi clywed y lais di o'r diwedd, gan mai ti sydd wedi cyfansoddi can y cloi, a mae yna lot o ofyn wedi bod, a lot o feddwl, beth ni'n mynd i alw'r cyfnod yma, achos y lockdown gath ei alw'n syth yn Saesneg, a wy'n dweud y clo mawr yn tebyg i fi, ond ti wedi galw hwn yn can y cloi, allu di roi cefndir y cyfansoddi i ni? Ie, dwi wedi mynd ar ôl y clo, fath eich ditha can y clo. O, reit. A do'n i'n wedi bwriadu sgwennu can am y cyfnod yma. Dwi'n wedi bod yn cael fy ysbrydoli ryw lawer, dweud y gwir, bod y pethau sy'n ysbrydoli rhan fwyaf ar amser, fatha byd natur a falle ar ei anterth mewn ffordd yn y cyfnod yma. Ond gaethon ni ryw sgwrs dros Zoom yn ill Pedair, ac yr sgwrs ddechreuol yna pan oedden ni'n meddwl, be da ni'n mynd i wneud? Ac ar ôl gorffan y sgwrs yna, nes i ryw feddwl, bod fi wedi gyrru ar yr grŵp WhatsApp yn dweud, dwi'n ni'n beth sy'n digwydd ydych chi di'n ysbrydoli fi, dwi'n meddwl bod fi am sgwennu da. Ac dwi'n ni'n, mi ddoth lle, mi ddoth y bennill gyntaf newedig fel un bron, ac wedyn pan mae rhywbeth fel yn dod yn hawdd, mae rhywun yn meddwl, wel, yna fo mae fod i gael ei sgwennu dydy. Ac ie, be oedd yn challenge mewn ffordd oedd i'w chadw hi yn syml, heb bod yn cliché, ond hefyd oedden eisiau'r harmonia yma i gyd yn doddan. A dwi'n meddwl, fysa hi'n gan dipyn yn or syml heb y Pedair ohona ni yn canu de. Ac be oedd yn hyfryd oedd gweld darna a lleisia pawb yn dod i fewn ac dehongliad pawb o'r gan. Wel, oedd o'n brofiad da iawn fel rhywun sy'n sgwennu caneuon i gael Gwyneth a Gwenan a Siân yn rhoi i lleisia arno fo ac yn gwneud y gan de. Yn credu'r rhan fwyaf o'n ni, gwneud torth o fara yw'r agosan ni wedi dod at fod yn greadigol, ac wneud canu torth o fara, chwaith yn trio gwneud rhyw fath o dorth. Felly mae'n braf o bobl fel ti a bobl fel chi'ch Pedair wedi bod mynd ati fod yn greadigol go iawn. A mae'r gan yn sicr, mae wedi cydio yn syth, mae wedi cydio yn yn ysbryd ni, a sut ni'n teimlo fi'n credu ar hyn o bryd, wyt ti wedi ac i'ch Pedair wedi crisialu hynny yn berffaith, a fi'n siŵr bydd hi'n gan bydd yn tyfu eto mewn poblogrwydd. Ond Gwyneth, fel rhywun sy'n gyfarwydd â canu wrth ei hunan, dros y byd i gyd ti a dy gitar, beth yma broses ymarfer a recordio yn ystod y cyfnod y clo yma? Wel, fel Meinir a dweud y gwir, dwi heb fod yn un o'r bobl
super gynhyrchiol ma'n ystod y cyfnod, mod i'n edmygu pobl felly. A dwi heb hyd yn oed wneud torth o fara dros y misoedd dwytha, dweud y gwir. Felly yna rhywbeth yn braf mewn cael rhywun efo chwip, sef Gwenan Gibbard ran amla, dweud y gwir, yn gyrru ni'n ymflaena, a rhyw fath o ddedlain a strwythyr a gorfod gwneud rhywbeth, achos dwi'n rhywun sy'n angen cael ymwthio'n hynny o beth. Wedyn, wrth gwrs, oedden ni'n gallu fel ddaru ni yn y gorffennol dod at yn gilydd i marfer a chael teimlo'n ffordd trwy'r harmonia. Oedd rhaid un ohono ni'n neud i ffwt, a wedyn rhywun arall. Wedyn o'na rhywbeth, o'n i'n poeni dweud y gwir, y bysa hynny, sy'n rhywbeth yn annaturiol neu'n artiffisial am y sain gorffenedig. Ond fe o'n i'n sobor o ffodus cael Aled Hughes, Aled Cowboys, i gynhyrchu mewn ffordd, a Gwenan yn gallu ista hefo fo a'i dywys o trwy'r sain oedden ni'n trio ymgyrraedd tuag ato fo. Wedyn dwi wedi cael yn siomi ar yr ochr ora, deud y gwir, achos mae'n teimlo, mae'n rhyw agosatrwydd, dwi'n meddwl, yn y recordiadau. Ac mae hynny yn ei hun yn wirthiol dan yr amgylchiadau. Wyt ti'n berson technolegol, Siân? Ne. Ddim o gwbl, so wedi bod yn ffantastig rili gael yn llusgo i'r unfed ganrif ar 20, dweud y gwir. Achos ar y cychwyn, mae rai fi gyfadde o'n i'n amheus, achos o'n i'n meddwl, fyswn ni ddim yn gwybod lle ddechrau. A tan ni'n gwbl onest, hyd yn oed wan. Bod fi wedi gallu gwneud mwy neu fyswn ni rioed wedi gallu dychmygu fyswn ni wedi gwneud, mae un o'r meibion wedi bod yn helpu fi hefyd. Mae wedi bod yn llusgo fo drws nesaf i ddangos i fi sut i wneud yr. A jyst gwasgu hwnna. O, iawn, oce. So, ni jyst yn gwasgu hwnna gan jyst yn recordio ac oedd mae'n gweithio. Mae wedi bod yn wirthiol yn dywe. Ond i chi'ch dwy, Siân a Gwyneth, i chi fel arfer, eich bywoliaeth chi, i'wch creadigrwydd chi, i'wch canu chi ac i chi'n canu ledled y byd. Felly, sut mae'r cyfnod yma wedi bod i chi te? Siân, gyda gyntaf de? Mae wedi bod yn gymaint o gymysgedd o deimladau. Just cyn y clo, o'n i wedi bod ffwrdd, o'n i wedi bod yn India, yn Misoram, yn ogledd India, ac o'n i wedi dod nôl, ac oedd pethau yn dechrau cloi lawr ac yn y blaen. Ac unwaith i mi gyrraedd adre, wrth gwrs, da ni pob dim yn cael ei ganslo yn doedd. A wedyn oedd o'n rhyw deimlad waw, heb sôn am y gofid o be oedd yn mynd mlaen, felly, ynde. Ond mae'r rhyfedd o, mae rhywun yn addasu yn dydy. Mae rhywun yn addasu dwi yn dyheu am y teimlad yna o fod o flaen cynulleidfa, felly. Achos mae'r gigs dwi'n neud rhan amla yn bethau agos at, dwi'n agos at y gorfforol at y gynulleidfa fel petai. A dwi jyst ddim yn gallu dychmygu pryd fydd hynna'n digwydd eto. So mae yna ran o'n fi'n wirioneddol yn hiraethu am hynna, de. Ie, wy'n yn hiraethu am glywed perfformwyr hefyd, a chlywed cerddoriaeth byw o unrhyw fath, ond dyw canu ar hyn o bryd ddim yn cael PR da iawn. Ydy fe, mae un o'r pethau hynny sydd ar waelod yr rhestr o ran cael ei ryddhau. A Gwyneth, tethau hefyd siwr o fod wedi bod yn gorfod canslo nifer fawr o deithiau a chyngherddau. Wel do, ac mewn ffordd, achos mae di hefyd yn sgwennu, dwi di arfer gorfod bod yn ynysig ac ar ymhen yn hun mewn agwedd arall yn waith, felly. Ac yn groes i Siân, dweud y gwir, dwi ddim wastad yn teimlo yr angen yna i fod yn mwyth pobl. A mae'r cyrtan coch na tu ôl i Meinir, di'n atgoffa fi am stori ohona fi yn steddfod bach yn Capal Pencanewydd pan o'n i'n rhyw 5-6 oed yn gorfod canu unawd, lle. A mi wrthodis i ddod i ffrynt y festri, oedd rhaid i mi fynd tu ôl i'r cyrtan yn y cefn, ac oedd rhaid i pawb wynebu'r blaen, fel bod nhw'n ymweld i. Wedyn rhyw swildo tryfad, lle, a mae rhywun yn gorfod goresgyn hwnna, wrth gwrs. Ond na, dwi'n berson go ynysig o ran fy natur, lle, yn groes illa i beth o bobl yn ddisgwyl. Wedyn, mae yna rhywbeth wedi bod yn braf mewn cael ein cilio, ac eto, wrth gwrs, hiraeth, sa'n byd gwaith na hiraeth am y bobl mae rhywun yn ei caru.
hynny'n ymnadw. Fi'n deall ydi o'r Sioned, wrth gwrs, o'ch chi'n enwi Sioned Genefach, dathoch chi at eich gilydd ar gyfer Ynys Môn, i bod yr Eisteddfod wedi cael nawdd gan Cyngor y Celfyddydau mwyn sicrhau eich bod chi'n dod at eich gilydd i greu ac i bod yn greadigol ac i berfformio ac i recordio fel bod ar gof a chadw yn ystod y cyfnod yma. Ond Gwenan, pe bai Eisteddfod Ceredigion 2020, pe basen ni yno ar faes Tregaron nawr, beth fydde pedwar wedi bod yn gwneud? Neu Pedair wedi bod yn gwneud? Wel, am gael bod yn y Sgwrs rwan, fel ddech chi Siân yn dweud, cael cynulleidfa agos yn eistach cwmpas chi. Dwi'n meddwl bod yna'n unlla brafiach na'r Sgwrs neu perfformio, dweud i gwir yn bersonol. Wel, y bwriad oedd perfformio yn Sgwrs, ond oedd yna gynlluniau hefyd i gael Pedair arall i ymuno efo ni. A rheini'n dod o'r gwledydd Celtaidd eraill, Werddon a'r Alban. Ond wrth gwrs, mae'r cynlluniau yna yn dal ar y gweill a gobeithio pan fydd hi'n bosib i ni deithio a chyfarfod a perfformio efo'n gilydd. A bydd hi'n bosib i ni gario ymlaen efo'r cynllun yna hefyd. Ac ydw i'n iawn i ddeall bod Gwen yn un o'r merched oedd bod o'r Alban ymuno chi? Yndi tad Gwen Mari, o'r Alban, ac fydd hi'n braf iawn. Deud i gwir, pwy awyr yn flwyddyn nesaf gobeithio, ond da ni'n dal mewn cysylltiad efo nhw, a da ni'n edrych ymlaen yn ofnadwy i gael datblygu pethau ac i gael cyfarfod eto ar yr un llwyfan. Wel, mae gan Gwen, wrth gwrs, gysylltiad agos iawn â Llambed fan hyn. Un o'r ardal oedd hi'n ham am Meinir ci wedi dod i ymddeol fan hyn yn Llambed. Felly, ni'n edrych ymlaen at eich gweld chi yn Steddfod 2021. Boed yn Pedair gobeithio ac yn 8. Pwy a wyr, felly na gawn ni 2 sesiwn yn y tŷ gwerin mas ohonoch chi. Ond Meinir, alli di sôn dy fi am y caneuon sydd i ddod na te. Llon yr wyf yw honno? Ie, llon yr wyf. Ag fel y prosiect i gyd, dweud y gwir, mewn cyfnod dyrys fath o hwn, mae rhywun yn teimlo'n breintiedig i gael bod yn rhan o brosiect fel hyn, i gael bod yn greadigol. Ag y gan nesa, llon yr wyf, o'n i'n teimlo'n freintiedig iawn jyst i ganu ar honno, achos mae hi mor deimladwy. Dewis Gwenan oedd llon yr wyf, felly eich bod chdi'n well i chdi ddeud rhywbeth amdani? Wel, un o'r ganeuon, Glyn Davies ydy hi, ac wrth gwrs, da ni'n gwybod am yr caneuon môr, ac yn fel lawer iawn y caneuon eraill hefyd, wrth gwrs, ond dydyn nhw'n cyfarwydd i mi, beth bynnag, dwi'n meddwl bod hi'n eitha anghyfarwydd. A dwi wedi gweld hi trwy dipyn yn y gyfrol cerddi Portyn Llaen. A di bod eisiau chanu hi, ond oedd yr amser yn iawn, dwi'n meddwl, ond gobeithio bod yr amser ar cyfnod yma yn addas ar ei chyfar hi, ond dwi wedi mwynhau. Wi wedi cael blas ohoni, wedi gweld y fideo ohonoch chi, ac mae'n edrych yn hyfryd iawn. Mae'r llinell a thrwm yr wyf wrth gofio yn tarodeiddig ar un o bryd, achos mae yna glipiau o steddfodau'r gorffennol ag ati. Ond cyn bod ni'n anghofio'r gân yma, mae'n jyst gwneud fi feddwl am pryd mae can draddodiadol, i ni'n gwybod sydd wedi cael ei chyfansoddi gan Glyn Davies, pryd mae'n troi'n gân werin, Gwenan? Dych chi'n gofyn cwestiwn anodd amdach, be di can werin ar yw cwestiynau? Ie. Dwi'n yn siŵr am ganeuon Glyn Davies, achos wrth gwrs oedd o'n ffeindio lawon yn dod o bob rhan o'r byd, a'r rheini yn y lawon oedd i teithio, a mae'n anodd iawn gwybod beth ydi tarddiad nhw. Mae hon yn alaw sydd yn dod o'r Almaen, dwi'n meddwl yn wreiddiol, rhyw gan oedden nhw'n ei defnyddio fel rhyw fath o gan coleg ers dalwm math o beth, felly. A mae'n perthyn i ryw gyfnod, dwi'n meddwl, y 4th ganrif ar 15 yn amlwg, lle. Felly, ydy hi'n alaw draddodiadol? Dwi'n yn siŵr iawn, ond dyna be oedd o'n gallu neud yn Glyn Davies, oedd priodi geiriau ac alaw dda, ac oedd o'n gallu ffeindio, fel maen nhw'n dweud heddiw, tiwn, ac rhai yn nhw'n draddodiadol a rhai wedi cyfansoddi ganddo fo'i hun, wrth gwrs. A wedyn, ar ôl y gan Llon yr Wyf, da ni'n mynd yn ôl i'r lleddf mewn ffordd, achos can goffa i berson annwyl iawn o'r enw Rhodri Dafydd sgynnon ni, casgliad o hen benillion o ardal Dyffryn Conwy. Felly, da ni'n canu rheini llynydd yn Steddfod Llanrwst. A mi welis i Rhodri ar y maes ac un o'r sgyrsiau sydyn am y Steddfod, a da chi'n meddwl, na ni gario ymlaen, nes ymlaen yn yr wsos, neu mae yna wastad flwyddyn nesaf, ac wrth gwrs dyna'r trolau i mi weld Rhodri. A mae o'n golled a'n enbyd i'r genedl, oedd o'n Gymro i'r carn ac yn naturiaethwr, person bendigedig hyfryd.
Ac ia, mae wedi bod yn fraint cael recordio yr penillion hynny a'i haddasu nhw i gofio am Rhodri. Wel, diolch i ti Gwyneth am weid cefndir y bedwaredd gan i ni. Mae'n bod yn fraint i fi hefyd cael cwmni y Pedair ohonoch chi prynhawn yma. Wy'n siŵr fydd na wylio mawr eto ar y ddwy gan sydd wedi cael ei rhyddhau ar fideo ac ar y ddwy sydd ar fi'n cael ei rhyddhau hefyd. Pob lwc i'r Pedair yno chi a gobeithio ga i weld chi eto yn fuan iawn iawn a'ch clywed chi yn y cnawd ac nid yn unig ar sgrin. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr. Hwyl.